TorahCafe.com. שווערט דאך די זמן, אבער ס'נעמט זיך רודער יעדער איינער נאכאמאל שטארקער, שטארקע התקשרות. וואס מיינט א שטארקע התקשרות? און פריער דערמאנט ביטול, אוועקלייגן זיך. וואס מיינט אוועקלייגן זיך? ברעכן זיך, ברעכן זיך, דא א שיחה פון רבי'ן, און דער אלטער רבי האט געזאגט אז ביי חבד ברעכט מען נישט, נישטא סתם ברעכן זיך. ביטול איז טייטש צו עפעס, וועלן זיך אויפהייבן, נישט ביטול איז נאר צווינגען זיך טון, אמת טאקע שטייט אין תניא מרעיבים עצמם, אבער כללות וואס ס'רעדט זיך דא עולה זיין התקשרות, די טייטש איז אביסל אריינטראכן זיך שטארקער וואס דער רבי איז, וואס בין איך, וואס פאר שייכות האב איך צו אים, איך האב א זכות אז ער איז זיך מקשר צו מיר אויכעט, נישט נאר וואס איך בין מקשר צו אים, דאס גייט צוויי וועג. בהקדמה, כ'האב א חידוש אין דעם מאמר וואס איך ווייס נישט צופיל, כ'האב נישט געזען אז מ'זאל זיך אויף דעם שטעלן. דער רבי זאגט אסאך מאל אז א רבי איז אנכי עומד בין הוי' אלקיכם וביניכם, אזוי ווי משה רבינו מקשר מוצא מחבר צווישן אידן מיט עצמות אין סוף, עצמות אין סוף מיט אידן. אין דעם מאמר שטייט א נייע ווארט אז דער רבי איז א ממוצע המחבר עולמות מיט אלקות דורך נשמות, אז נישט נאר אז דער רבי דארף נעמען קער צו מחבר זיין אידן צו דעם אייבערשטן, אז אפילו די וועלט רעדט אין דעם מאמר אז מען דארף מאכן אז די בהמה זאל ווען אדורכנעמען, דאס אויך נעמט מען פון רבי'ן, און דאס וואס א רבי איז ווי מען גערעדט פריער אז די תוקף החיות, די תוקף פון פארנעמען זיך, פון פארנעמען זיך מיט בייטן דעם זיך, דארף קומען פון דעם וואס איז דא שלהבת יוד קיי, א שלהבת וואס דבוק צו א העכער, צו העכער און העכער און נאך העכער, פון שכל'דיג, שכל נפש אלקית'דיג, און פאר נאך דעם און פאר וואס דער וואס נאך שטארקער וואס מען האט פון רבי'ן. פאר מען קומט צו דעם צו צו דעם ענין, וועט ארויסברענגען צוויי פונקטן, צוויי, איינס איינע, איך האב געכאפט זיך א טייטש אין מיינע לשון, וואס פארענטפערט א גרויסע שאלה וואס מענטשן קענען האבן, מען קומט צום רבי'ן, אמת טאקע איך וואלט איך וואלט וויל אז דער רבי זאל מיר העלפן, דער וויל האבן, רעד נישט, בייטן נפש הבהמית, פורע זיין איבערמארגן, טון תשובה, איך וועל דיר צוזאגן פאר א מינוט, און אבער דערוויילע דארף איך האבן, דער האט א כלה, און דער האט א באבע, און דער האט א מומע, מען זאל נישט וויסן דערפון פאר מענטשן וואס האבן אייגענע פראבלעמען, און מען קומט צום רבי'ן, האב רחמנות, פרעגט זיך א שאלה, פארלאז זיך אויפן רבינ'ס אהבת ישראל, ס'דא אסאך מאל מאכן חשבונות און זאגן אז מילא דער רבי פלעגט פראווען מופתים, פלעגט ער פראווען מופתים פאר די פרייע, פאר אונזערע חסידים האט זיך נישט אזוי געזען אזויפיל די מופתים, דער רבי זאגט מיין טאטן אמאל אז ביי אונזערע חסידים מאנט מען מערער, ס'גייט נישט אזוי אומזיסט. פלעגט מען קוקן, מ'גייט מ'גייט אויפן אוהל, האב איך געזען א האב איך געזען פשוטע, עס האט מיר מעיר געווען דעם מאמר פון י ג שבט תש י און י א, דער רבי ברענגט א שטיקל פון מיינע לשון, ער זאגט דארטן חברים מקשיבים לקולך לפעמים נשמה נשמה נאצלת וכו', דער רבי זאגט אביסל א ער קשר'ט דאס מיט דעם גאנצן ענין וואס ער האט גערעדט אינעם באתי גן י א, אבער וואס שטייט דארטן אין דעם נוסח פון די ברכה אין די תפילה, ס'איז אינטערעסאנט א משונה'דיגע לשון, אני חכמה שכנתי ערמה לסבב קברי צדיקים בעלי נשמה. עפעס פעלט איך וועל זאגן דעם שבדעם עס פעלט עפעס מיר אפאר ווערטער. אבער שטייט דא אז מען גייט אויף מען גייט מיינע לשון עס איז בכלל א א א ענין וואס מען דארף וועגן משים לב זיין, פאראן וואס מען האט געדרוקט דעם קונטרס השתטחות פון גיין אויפן אוהל וואס איז פאראן וואס מען זאגט אז ס'איז פון מיטעלע רעבן, ביי מיר ברור אז ס'איז נישט פון מיטעלע רעבן, דער רבי זאגט ס'איז א ספק און איך האב א ראיה אז ס'איז נישט פון מיטעלע רעבן. עס שטייט דארטן פינף טעמים, פינף זאכן וואס עס ווערט בשעת אז בשעת אז מען גייט אויף א ציון א' אז די דאווענען דארטן ווערט מער נתקבל, עס שטייט נישט אינגאנצן אז מען קען בעטן ביי דעם צדיק אז ער זאל משתתף זיין אין זיין דיין תפילה צו דעם אייבערשטן, ער זאל דיר אויך מיטנעמען אין זיינע תפילות זאל ער דיר אויך אינזין האבן, זאל בעטן פאר דיר. וואס דאס איז א גאנצע שקלא וטריא וואס איז דא אין אחרונים וועגן דעם, אפשר נאך פון פריער, צו מען מעג בעטן ביי צדיקים, גיין אויף קברים און בעטן אויף צדיקים, כלב בן יפונה איז געגאנגען איז די שאלה וואס איז ער געגאנגען, צו ער געגאנגען בעטן ביי זיי, צו ער געגאנגען דאווענען דארטן, ווייל וואס דער מיטעלער רבי אליין האט געמאכט די מענה לשון. אויב דער מיטעלער רבי וואלט געמאכט דעם מאמר וואלט ער עטליסט אריינגעשריבן נאך א זאך אז מען גייט אויף דו האסט א רעכט דו גייסט אויף יחידות און דו גייסט יעצט בעטן ביי דעם רעבן בעטן ער זאל דיר אננעמען פאר א חסיד ער זאל נעמען ער זאל פאר דיר נעמען דיינע פעקלעך אויף זיין חשבון און ער זאל בעטן פאר דיר אויכעט צוזאמען מיט דיר טארסט נישט אליין חס ושלום דעמאלטס מ'טאר נישט מאכן קיין ממוצע, און איך מאך אזא פל אזא שיחה אזא שיחה בפועל איז די גאנצע מענה לשון איז מ'זאגט פריער א קאפיטל תהלים שפעטער א קאפיטל תהלים זאגסטו אליין אינמיטן שרייבסטו א פדיון אויכעט אז דער פאראן א שיחה פון רעבן אז דאס הייסט אז מ'בעט אז מ'זאל משתתף זיין אויך אויך עס זאל פאר דיר אויך אבער מאך נישט אז וואקסט אלץ ווארפסטו אן אויף אים דו מוזט אליין אויך דאווענען אבער על כל פנים שטייט אין מענה לשון ברענגט ער פון זוהר און די תפילות זענען אויסגעשטעלט אויף בעטסט ביי די צדיקים וואס פאר דיר מתפלל זיין. זאגט לכאורה ווערט א שאלה, די צדיק איז אין עולם העליון, און וואס פאר א שייכות האסטו צו דעם צדיק, ס'איז דא א שיחה פון דער רבי האט עס געדרוקט איבערגעזאגט פון פריערדיגע רעבן, פון רבי מהר"ש. אז די רעבעצן האט דער רבי מהר"ש פלעגט גיין אויפן ציון פון צמח צדק פלעגט ער בעטן ביי די רעבעצן פריער צו האט עפעס וואס צו פרעגן און ער צוריק קומען שפעטער פלעגט ער איר זאגן וואס ער האט געהערט פון טאטן, איינמאל האט זי עפעס געזאגט עפעס א מעשה מיט א שכנ'טע מיט א כ'ווייס מיט א קרובה, און ער צוריק קומען האט זי געפרעגט נו וואס האט די טאטע געזאגט ער זאגט ער קען נישט דאס דערמאנען ווייל ס'איז דער ענין דארטן איז איז מסריח מ'קען דעם ענין דארט נישט דערמאנען. איז מה דאס נישטא קיין פראגע אז מ'איז געגאנגען צום רעבן און מ'שטייט מיט אזא מיט אזא פנים ווי מ'איז געשטאנען, צוגעגאנגען צו דאלארן, צו און מ'האט געטראכט אז דער רבי ווייסט נישט ווען מ'האט צו טון רחמנא ליצלן און מ'איז געגאנגען סייווי דורך א מורא'דיגע כח הגוף פון רעבן וואס האט זיך איינגעהאלטן אז בשעת אז מ'שטייט אזוי און מ'קומט מ'קומט צום רעבן און א נא דיר גיב מיר גיב מיר גיב מיר א דאלער גיב מיר א ברכה גיב מיר גיב מיר גיב מיר גיב מיר און איך גיי צו אזוי אזוי. שאלה איז דען א שאלה ס'איז געווען א חילוק צו ס'איז געווען פאר ג' תמוז נאך ג' תמוז. אבער ס'טייטש אז מ'גייט אויפן אוהל און טראכסט אז ס'קומט דיר, מילא אז דער רבי שטייט ביי די טיר, און שטייט מלכא בי טריא יתיב, און ער ווייזט ארויס אתערותא דלעילא אז ער איז גרייט און נא דיר, קום, גיב מיר א פדיון, גיב מיר א פדיון, גיב מיר, כ'וויל דיך, קום צו בעט, נו, איז דא כאטש אז ס'איז געווען א נתינת מקום, אתערותא דלעילא, בריש שמא דאס מלכא, גלא גליפא בתור עילאה. אבער אז גייסט אויפן ציון, וואו האסטו פאר א רעכט צו גיין אז דער רבי זאגט אז דער רבי וויינט אויף דיר אין בית אם, און דו קומסט צו גיין הנני כ'בין דא, און דער רבי וויל אז מ'זאל גיין, ווערט דאך א שאלה וואס קומט דא פאר? איז אין דעם אין דעם מענה לשון שטייט אז מען גייט לס אני חכמה שכנתי ימה לסבב קברי צדיקים בעלי נשמה, כ'דענק נישט די גאנצע לשון אויף אויסווייניג, אקעי, דא שטייט א ווארט כי גם להם הוא לתועלת, א משונה'דיגע זאך, דו קומסט אויפן ציון פון רעבן פון צדיקים, דארט רעדט זיך צדיקים, איז גם להם הוא לתועלת, פארוואס? פעמים נשמה מנשמה נאצלת. כענף באילן דבוקה, כגדיל בשלשלת חבוקה, איז כאן המתים יורשים את החיים, להוסיף להם מעריים, אז בשעת אז די מתים זענען מוסיף מעריים צו חסידים און מיט דעם זענען זיי יורשים את החיים. דאס הייסט אז כ'קען נישט פארשטיין ווי דאס ארבעט, אבער להם ולתועלת, פארוואס דו ביסט זיין, ווי מ'זאגט עס פאר בעטער אר פאר ווארס, דאס איז זיין פעקל, פעמים נשמה מנשמה נאצלת, קען גאר זיין אז דאס איז אן אופן פון אצילות, נאצל, מורא'דיגע חסידים וואס זענען נאנט צו דעם רבי'ן אין אן אופן אזוי ווי ס'פאר די רבי, פונקט אזוי ווי ס'פאראן אצילות לגבי לגבי ספירת הגנוזות און לגבי נאך העכער, איז אזוי שטייט דער רבי ברענגט צו דעם מאמר פון דעם מענה לשון אז לפעמים נשמה מנשמה נאצלת אז ס'פאראן אפילו איין נשמה פון אנדערע נשמה האט א שייכות ווי אצילות. ס'איז בערך, ס'איז גילוי העלם, ס'איז דבוק, א ביוטיפול א מורא'דיגע רייד. לפעמים איז פאראן כענף באילן קשורה, דאס איז אז די אילן דבוק, מ'זעט ווי זיי מקושר, מ'זעט אז דער ענף וואקסט פון דעם אילן. פירות וואקסן אויף דעם ענף, איז דאס איז נישט אויף דעם אילן נאר אויף דעם ענף, זעט מען א אויכעט ס'איז נישט קיין נאצלת, אבער מען זעט א שטארקע נאנטקייט, וואס זעט מען, פארשטייט מען אז די ענף וויל די פירות, די נאצל וויל די נאצל, קען מען פארשטיין. נאכדעם זאגט ער פאראן כגדיל בשלשלת חבוקה, וואס איז דאס פאר א מעשה? מיר ווייסן אז שלשלת איז א קייטל, א קייטל איז נישט געמאכט פון שטריק, א שטריק רעדט זיך אלעמאל אין חסידות אזוי ווי א רינגעלע, איין רינגעלע, השתלשלות איין רינגעלע אן אנדערע. מילא ווען ער וואלט געזאגט א שלשלת בשלשלת חבוקה וואלט איך שוין עפעס אויך פארשטאנען. א גדיל איז א שטריקל, אנהענגען אויף א שלשלת. שלשלת איז אויך א גאנצע סדר השתלשלות, האט זיך נאר צוגעבונדן א שטריקל, אנגעהאלטן ביי די קלאמקע עפעס א שטריקל צוגעבונדן עפעס אין דעם שלשלת, איז אבער צוגעבונדן איז דאס נוגע ווי שטייט אין תניא אז מען שאקלט פון אונטן שאקלט פון אויבן, יעקב חבל נחלתו. אז מען שאקלט פון אויבן, אויבן העלפט ער שאקלט זיך אונטן, שאקלט זיך אונטן, שאקלט זיך אויבן. הייסט דאס ער זאגט אין דעם מאמר אין מענה לשון וואס די מיטעלע רבי האט געדרוקט אנגענומען דעם לשון אז מען קען אויב נאר אז עטליסט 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 כגדיל בשלשלת חבוקה איז דעמאלס קענסטו זאגן אז המתים כביכול יורשים את החיים און גם להם ולתועלת וכאילו זאגן אז דער רבי ווארט קום בעט גיב זיך איבער איך וויל דיר העלפן. מען ארבעט צוזאמען. איך פארשטיי נישט וואס דער רבי דארף דאס האבן, מיר ווייסן נישט וואס עס טוט זיך דארטן, און מען קען מסביר זיין דאס א פשוט'ער אותיות, זאל זיך שטאפ מה דאך אז דער רבי האט געוויינט באזעל גן תשי"ב, ווי טראכסטו וואס טוט דער רבי יעצט ווען ער קוקט זיך אונטער אויף אונז יעצט וואס עס טוט זיך, ער ווארט ער שטייט איינגעשפארט, אט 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 אט, ער ווארט עס זאל שוין זיין די גאולה שלימה, קומען צו גיין אויספירן אלע אידן פון גלות, און וואס טוט מען? וואס ליגט מען? וואס ליגט מען? ווייס, האט מען גענומען ערנסט, וואס איז געשען? דאס רעדט נישט מער. מען האט גענומען ערנסט וואס דער רבי לערנט אונז, צו מען נעמט ערנסט דאס דער רבי האט זיך באהאלטן כדי אז ס'זאל ווי די ידוע'דיגע משל בן חכם ישמח אב אז דער טאטע באהאלט זיך כדי אים זאלן זוכן, ווי שטייט אין חסידות אז מען ווארט אז ס'זאל זיין עבודה בכח עצמו, ווי דער רבי האט געזאגט אז אלץ וואס ער האט געזאגט האט גארנישט לא פגע ולא נגע, ווייל מען אלץ טוט מען ער הייסט זאגן שרייען. ווי וואנט משיח שרייט מען וואנט משיח אז אלץ דארף ווארטן אז ער זאל זאגן און אליין אז ער זאגט נישט ביי וואס האלט מען? און דא שטעלט זיך פאר נאך אזויפיל יארן נאך ג' תמוז און אים ווי אזוי די צער וואס דער רבי האט איך זאל גיין זאגן יענער זאל זיין יענער זאל טון. איז דאס זיכער אז דער רבי ווארט, מ'דארף נישט מאריך זיין, ס'איז נישט אונזער ענין דא צו גיין צוברעכן אידישע הערצער, ווילן זאגן אזוי, דער רבי שטייט און ווארט, שרי ואסיר, שרי ואסיר, ער שטייט קען איין אנגעבונדן, איין פוס צוגעבונדן, איין פוס אנגעבונדן, ער ווארט אט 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 אט, וואס ווארט ער פון אונז אז מ'זאל אויפהייבן זיך, זאל קומען צו אים און זאגן, רבי איך גיב זיך איבער צו דיר, און איך וויל טאקע ערנסט ווערן דיינער. אויף דעם ווארט מען, און דעמאלסט וועט ער קענען ווייטער אנגיין, וועט ער קענען דאס וואס ער וויל טון וועט ער קענען טון, און דאס איז דאס להם לתועלת, גם לנשמות שהם להם תועלת, יושבת החיים, ער דארף פאר זיך גארנישט, ער דארף נאר ממלא זיין די כוונה, ער דארף מאכן אז זאל זיין מחבר זיין וועלט מיט אלוקות דורך די נשמות, וועלכע נשמות? ווער זענען די נשמות וואס ער וואס מ'וועט מחבר מאכן דירה בתחתונים, ווער איז דאס? יענער, ווער איז דאס? ווער איז דאס? מיר האבן נישט קיין רעכט קיינער פון אונז צו זאגן מיינט יענעם. מצד אחד איז דאס א איז דאס א טרייסט און א זיכערקייט אין געוויסן אז בשעת אז מען גייט דער רבי ווארט פאר דיר, ס'איז אזוי ווי מלכה בתר יוסף, ס'איז אזוי ווי דער רבי גייט ער שטייט און ווארט, נא קום רעד ווי א מענטש, רעד ווערטער, רעד, רעד ווי א מענטש, קום, דו ווילסט איך וועל דיר העלפן, אבער רעד ווי א מענטש. ממילא איז האבן מיר אנגעפאנגען רעדן וועגן דעם ענין פון עולה זיין בהתקשרות, און די טייטש איז דאס גופא, איז וואס טייטש עולה זיין בהתקשרות? מען דארף משים לב זיין, טראכטן וואס מיינט צו דיר דער רבי, ס'איז זיכער אז די יונגעלייט, אסאך יונגעלייט וואס זענען דא האבן קיינמאל נישט אפילו גדולה געקראגן פון רעבן, אפילו קען זיין אפילו נישט די מאמע האט זיי נישט אדורכגענומען אפילו אלס א בעיבי נישט גענומען צום רעבן, ווייל ס'איז יונגעלייט קיין עין הרע. ווי אזוי ווייסט מען זעט א פיקטשער פון רעבן, מ'זעט מ'טראכט אז די רבי וואס איז די רבי ער קען געבן דאלארן, דער רבי שטייט און מאכט אז מ'זאל זיין פרייליך, מ'הערט אמאל האט א שיחה, איי, אזא מורא'דיגע ארויסגעקוקטע שיחות, מורא'דיגע גדלות, מורא'דיגע גאונות, מאמרים, טיפע מאמרים, זאגט ער, א גאון, א גדול, א פיקח. איז די שאלה ביי דיר ווי אזוי וואס קוקסטו, צו וואס דארפסטו האבן רבי, וואסער רבי, צו וועמען ווערסטו מקושר? איז דאס א פיקטשער ווערסטו מקושר? א נאמען ביסטו מקושר? צו די רבי רעפרעזענטירט פאר דיר א טיפערע ענין וואס אפילו האסט נישט קענסט האסט זעסט נישט גופו הגשמי, דעסוועגן אט דאס וואס די רבי איז גיט איז ער דא און ער גיט דיר היינט די תועלת, און אויב אז פריער געווען מיט איין אופן, איז זיכער היינט אז ס'איז דא אן אנדער אופן איז דער רבי משלים, טראגט אחריות און משלים די אלע עניינים אנדערע אופנים, ווייל דאס איז זיין ענין, אזוי ווי ס'זאגט אין אתה תצוה, אז ס'איז דא יעדע דור, יעדע וועג, יעדע יעדע משה רבינו, יעדע נשיא זיין דור האט זיך געפונען זיינע וועגן, באט ער וועט זיך נעמען קער פון דיר, קען זיין ער וויל, ער בעט זיך, ער וויל דיר העלפן. די מעין נקודה איז עולה זיין בהתקשרות, זאגט ער וואס איז טייטש וויסן אויף וואס איז דער רבי, וואס איז אז ער איז דער וואס ער איז אנכי עומד בין הוי' אלקיכם וביניכם, דער רבי'ס ענין איז אריינגעבן ערנסטקייט אין אחדות השם, אין אנכי עומד בין הוי' אלקיכם וביניכם, א איד זאל דערהערן געטליכקייט, א איד זאל דערהערן די וויכטיגקייט אז ס'קען גארנישט נישט זיין קיין אנדער וועג אז ער זאל זיך נישט איבערגעבן צו דעם אייבערשטן. דאס גיט דער רבי, דאס האט ער געגעבן און דאס גיט ער היינט. דאס הערט מען אז מ'הערט א שיחה, אז מ'לערנט א מאמר, הערט מען ווי דער רבי האלט אין איין אריינהאקן אין די אידישע הערצער, אפילו מ'קען עס הערן אויף די טעיפס וואס זאגט אויף ענגליש, האלט אין איין זאגן אז דער אייבערשטער בעל הבית אויף דער וועלט, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, האלט אין איין זאגן דאס. נגד השכל, נגד, רעדט מען א שכל'דיגע, על פי שכל, וואס זעסטו ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט? על פי שכל זעסטו אז די גוים, ווי דער רבי זאגט, סחופים ודוויים, ס'איז א ביטערע וועלט, האלט דער רבי דיר זאגן, ניין, ס'איז לגני און לגנוני און דער אייבערשטער איז דא, און דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, און ער האלט עס אין איין אריינהאקן אין אידישע הערצער, און מען הערט פון רבי'ן, און ס'פילט זיך, און עס הערט זיך, און אין דעם אליין איז דא קען מען זיין עולה זיין מער און מער און מער און מער טיפער אז עס זאל זיין עס זאל זיך הערן מער. אבער דעם ענין. צו נעמען דאס פון רבי'ן, דאס וואס דער רבי גיט אונז, דאס דארף מען אליין זוכן. דאס איז התקשרות. התקשרות צו וואס? וואס זענען התקשרות? דאס טראגן א פיקטשער פון רבי'ן מיט דעם, דאס איז גענוג וואס די יוצא זיין זיין מקושר? פארשטייט זיך אז מען קען נישט זיין קיין מקושר אויב מען פאלגט נישט. פארשטייט זיך אז נישט קיין אז מען זאגט נישט קיין חת"ת, אז מען לערנט נישט קיין רמב"ם, מען גייט נישט אויף מבצעים, נישטא קיין פראגע די אלע זאכן, נאר מען האט נישט קיין פושקע אין שטוב אנגעהאקט אויף די וואנט, אז די אלע, די, נישט דאס, מען רעדט נישט וועגן דעם. אבער איז דאס וואס פארשטייט זיך אז די פאראן א שאלה צו וואס איז חסידות צו צו מעשה גדול תלמוד גדול, דעם באתי לגני רעדט זיך וועגן דעם תלמוד גדול, דעם מעשה באתי לגני רעדט זיך וועגן דעם עבודה פנימית, דערהערן געטליכקייט, דערהערן רבי, אבער ווען קענסטו דערהערן רבי? אז א איד וואס וואס פארשטייט נישט געטליכקייט, א איד וואס ער לייגט זיך ביי אים נישט געטליכקייט, וואס פארשטייט ער וואס א רבי איז? וואס פארשטייט ער וואס משיח איז? ער רעדט וועגן, מ'רעדט וועגן משיח, משיח, וואס איז משיח? משיח איז אז וועט זיין פיס אוו די ווארלד, ס'וועט זיין מנוחה, ס'וועט נישט זיין קיין טעראריזם, ס'וועט זיין מעדנים כעפר. דער רבי זאגט עפעס א העכערע סארט ענין משיח, ווער דער וואס א העכערע ענין משיח? החכמים נתאוו אויף א העכערע ענין משיח. וואו וועט ער קריגן דעם העכערן ענין? קריגן פון משיח. ממילא וואו עס וואס קוקט ער קריגן פון דעם רעבן? וואס זוכט ער צו קריגן פון דעם רעבן? דאס וואס דער רבי איז, וואס דער רבי גיט, דאס זוכט ער. ס'איז דעמאלט זיין נאך מער מיט א ריבוי שפע עצום, ס'וועט זיין אן א שיעור העכער און העכער און העכער, און כולם ידעו אותי, און אפילו די גשם וועט מגלה זיין אויף דעם ענין. איז איצטער פרעגט זיך א שאלה, ווילאנג אז מען האט נישט קיין מושג אינגאנצן אינעם זוכן דעם סוג זאך, די זיכערקייט אין געטליכקייט, די די טרעמענדעס געוואלדיגקייט פון אלוקות, ווי הוא לבדו הוא ואין זולתו, די אמת'קייט פון אלוקות, אז אין זולתו, אז יעדע זאך וואס איז פאראן איז נאר דא צוליב ממשיך זיין די כוונה, איז אויב אז מען הערט דאס נישט, פארשטייסט נישט וואס דער רבי גיט דיר, פארשטייסט נישט וואס איז חלומ'ען אויף משיח, און דו רעדסט ווי א פאפאגיי, מענטש בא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 . און בשעת אז מען רעדט אין דעם מאמר אז דער רבי זאגט אויף דף י' שבט עולה זיין בהתקשרות, וואס מיינט עולה זיין בהתקשרות? זאלסט פארשטיין מער ווער דער רבי איז, שטעל זיך פאר מער, ער האט געזאגט פריער טראכט ווי דער רבי טראכט, זאל זיין געש זאל נראה לו דמות דיוקנו, טראכט, אז מען וויל טראכטן איז באמת נישט א יחוד ואמונה, הייבט זיך אן וידעת היום והשבות אל לבבך, אז מען זאל פארשטיין, וואס מיינט מען זאל פארשטיין? מען קען פארשטיין יחודא עילאה? נאר מען דארף פארשטיין ווי דער אייבישטער קוקט, אזוי שטייט אין לקוטי תורה אז מען דארף, דאס איז מלמעלה למטה, אבער דאס גופא ווי דער ענין איז מלמעלה למטה, דאס איז דאס איז די מצוה, צו פארשטיין הוויה אחד ווי דער אייבישטער קוקט אויף די וועלט, די מצוה איז אויסחשבונען ווי אזוי, דו דו קענסט נאך נישט, מען רעדט אזוי שטייט אין חסידות, יחודא עילאה קען מען נישט האלטן ביי דערביי, צדיקים גדולים, אבער כאטש וויסן, אזוי שטייט אין לקוטי עצי חיים, כאטש ווייס דערפון. פאראן אן ענין וויסן אויסחשבון ווי אזוי קוקט דער רבי אויף דער וועלט, און ווי אזוי איז איצטער אבער פארשטייסט ווי דער רבי קוקט אויף וועלט, אויף דיר, אויף לעבן, איז דעמאלטס איז שייך צו זאגן אז מ'זאל זיך אויפהייבן זיך צו ווערן נענטער, וואס נענטער צו דעם רעבן, אז דו ווייסט אפילו נישט וואס ער וויל פון דיר, הייבסט אן טראכטן וואס ער וויל פון דיר, דו ווערסט מקושר, טייטש אויף דבוק ווערן, נדבק ווערן, נתקשר ווערן, נפשו קשורה בנפשו, קאכן זיך זאל דיר דערנעמען דאס וואס דער רבי גיט סייווי, דער רבי איז מקושר, שטייט פאראן די התקשרות פון דעם רב צו דעם תלמיד, פאראן די התקשרות פון דעם שטייט תניא אין אגרת הקודש דעם משל ווי ער רעדט אויף די ספירות, רעדט ער מידת היסוד, ווי אזוי די התקשרות פון א רב צו א תלמיד, פון א טאטן צו א זון און פון א רב צו א תלמיד, און שטייט אין חסידות די זעלבע זאך און פאראן די צוריק די התקשרות פון דעם תלמיד צו דעם חסיד צו דעם רעבן. ונפשו קשורה בנפשו, אבער די נקודה איז צו וועמען ווילסטו זיין התקשרות, כאפ זיך וואס קומט דא פאר, עס מאנט זיך אן אנדער סוג לעבן, און דער רבי גיט עס, און דער רבי וויל דיר געבן, און דער רבי מאנט עס, און דער רבי קאסט געזונט, היתכן ער רעדט ביי פארברענגען איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און גייט אוועק און מען קומט צוריק צו די וואל טו וואל קארפעטס, צו קומט צוריק צו די האליוואוד קיטשענס, און קומט צוריק צו וואס איז די אלע ווי דער רבי האט אויסגעפירט במשך די יארן פארשידענע סארטן אין עבודה, בפרט וואס. שבט, תשכ"ד, דער רבי געקאכט זיך אין דעם. אז מען טראכט, מענטשן פרעגן אז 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 דער פריערדיגער רבי פון אזויפיל עבודה'דיגע מאמרים. רבי'ן נישטא קיין עבודה'דיגע מאמרים, ווינציג דארט נאך ווייס איך נא יספרם אויף די פינגער די מאמרים עבודה'דיגע מאמרים. ס'איז א פשוטע זאך, די פריערדיגע רבי וויפיל האט ער פארבראכט? ער האט געזאגט א מאמר, יעדן שבת זאגט ער א מאמר, פארברענגענס איז געווען קורצע ווערטער וואס האט מען פארברענגענס? דער רבי אז ער האט פארבראכט אזויפיל מאל אזוי שעות לאנג פארבראכט, איז די עבודה האט ער געלאזט ביי די שיחות, די אלע שיחות זאגן דאס איז די עבודה, דאס איז די עבודה'דיגע מאמרים, פאראן די מאמר פאראן ענין ער רעדט א ענין אין חסידות, און די עבודה'דיגע מאמרים דאס איז די שיחות, די שיחות זענען וואס דער רבי רייבט די זייטן און מאנט, וואס א וואס איז א שווערע ארבעט, א שווערע ארבעט איז זען קוועטשן זיך אז זאלסט עסן אתכפיא, זאלסט זאלסט נישט עסן דארטן קיין טשאקלעט קעיק, צו אז מ'זאל גיין אין מבצעים און גיין אויף פיפט עוועניו און נעמען נעמען א אידן אוועקשטעלן זיך אינמיטן טאג טון תפילין אינמיטן, וואס איז א גרעסערע אתכפיא? דאס גיין נעמען אמאליגע חסידים און זיי שיקן די אלע וואס האבן נישט געגעסן קיין טשאקלעט קעיק און שיקסט זיי גיין אויף פיפט עוועניו אויף גיין מבצעים זיי משוגע וויאזוי קען מען דאס טון הער אהין. דאס נישט רעד נישט דא די פונקט אלע מבצעים זיי גייען אויף שליחות דאס איז עפעס א ענין דאס איז די שטארקסטע אתכפיא וואס קען זיין דאס איז די עבודה דעם רבינ'ס עבודה עפעס א רבינ'ס עבודה איז נישט גענוג זיצן ביי זיך אין שטוב זיך קוועטשן זיך טון א טובה דארט נישט עסן טשאקלעד קעיק דא רעדט זיך אז די גאנצע חיים די גאנצע שטוב די גאנצע לעבן זאל זיין איבערגעבן צו דעם אייבערשטן דאס האב געהערט ביי די שיחות איז דאס איז געווען דאס איז עבודה'דיגע מאמרים, אבער דאס דער רבי מאנט שטארקע איבערגעגעבנקייט צו דעם אייבערשטן ווייל אנדערש קען נישט זיין, דאס איז דער רבי, און דאס איז י' שבט אז מען דארף נעמען זיך התקשרות צו דעם רבי'ן עולה זיין בהתקשרות, איז טייטש העכער ווערן איידעלער, וואס מיר האבן גערעדט פריער אז דער מאמר רעדט אין שלהבת י' ק' אז עס זיין געבויט די עבודה מיט חמ נפש הבהמית זאל געבויט אויף א דערהער פון א העכערקייט, אויף א דערהער פון התבוננות. אויף א דערהער פון רבי'ן, נישט אויף א דערהער נאר א געשריי פונעם רבי'ן, א דערהער פון דער איידלקייט ווער רבי איז, דער רבי זאגט איין ווארט פונעם רבי'ן, אויב דער רבי זאגט עס, דער דערהער אז דער רבי זאגט עס, דאס דערנעמט. אויף דעם דארף מען ארבעטן, אויף דעם דארף מען זוכן דאס צו קריגן, אויף דעם דארף מען ארבעטן, ארבעטן וועגן ווי אזוי קריגט מען אז אז מ'זאל אז זאל דערהערן דאס וואס דער רבי גיט. חיים.